Televidentenan felis anochi i bon bini den nos programa Bon Nochi Kòrsou. Un danki spesial pa boso sintonia, un plaser pa nos ta atrobe huntu ku bosan pa kompartí un programa mas i e programa djawe ta den kuadro di nos sekshon Ban Papia di Salú. Manera semper nos ta bisa ta un orguyo ku nos por tin Lab de Med huntu ku nos den e programa aki i den e sekshon ku nos ta transmití ku masha hopi apresio pero tambe ku un sentido alto di responsabilidat mirando e kantidat di tópikonan ku nos komunidat tin mester riba e aspekto di salú. Semper basá riba e aspekto di prevenshon komo punto prinsipal pasobra prevenshon ta un un e no ta algu ku nos tin ku hasi eventualmente, prevenshon ta algu ku nos tin ku biba kuné dependiendo di e tema di kual nos ta papia. Semper nos ta bisa bosan kòrda bebe awa, kòrda di kana, kòrda di hasi movishon. Ke men kosnan ku nos tin ku inkluí aunke nos ta salú, semper nos mester inkluí e aspekto preventivo. Nos ta bisa semper den nos programa, den e sekshon di Lab de Med, ku nos ta e kompromiso di Lab de Med ta bai mas ayá di e palabra ku nos a fiha komo e stèmpel di Lab de Med ku ta konfiabilidat. E konfiabilidat riba un instansia no solamente pa su eksperiensia, no solamente pa su personal ku un alto nivel di di kualifikashon profeshonal, ekiponan di último teknologia, Pero mas aya di esei nos a yega di kombersá na diferente okashon riba e responsabilidat sosial ku Labdemed semper ta demostrá den su maneho, den e manera kon nan ta apliká e e posishon den un komunidat. Ta p'esei nos ta bisa nos a pone un laboratorio te den bo kas. No solamente ora ku nos ta papia esei no ta no ta solamente e sentido figurá. En bèrdat. Nos ta duna un servisio kompleto na kas i loke no por keda realisá na kas, bo tin e siguridat ku nos ta bai hèndel ku e manera mas dinámiko i konfortabel pa nos kliente, usuario, pashènt, manera nos ke yam'é, i pa esnan den e kadena di kuido ku tambe tin e konfiansa riba un institushon pasobra semper nos ta bisa e e tratamentu mayoria di biaha ta kuminsá den un tèst di laboratorio i ta p'esei e mester ta konfiabel, e mester e mester tin e e e e siguridat no solamente atrobe p'e pashènt pero pa esnan den e kadena di kuido ku ta bisa e ta un resultado riba kual mi por konfia i e ta un resultado ku mi por inisiá e tratamentu basá riba loke e resultado di laboratorio ta bisa. Labdemed T'ei pa mas di 45 aña dunando e servisio aki i awe nos tin e gran orguyo di tin serka nos atrobe nos amigo señor Rudy Leblanc i huntu ku Dòkter Natasha Rock tambe ku nan ta bai kombersá ku nos. Awe nos ta bai papia mas ayá di e servisio normal di Labdemed riba un programa ku bosnan por a mira den algun medio di komunikashon, un programa di instrukshon. Si tur dia a traves di nos programa nos ta nos ta duna no solamente a traves di nos programa e buki Mi Salú tur loke nos ta papia semper e apoyo na diferente programanan ku ya ta riba e kalender di tur aña manera No Shave No Shave November manera diferente programa di promoshon pero Labdemed tin aktividatnan destiná pa mehorá e salubridat di nos komunidat den su ròl komo empresa for di e punto di bista di un empresa privá, pero kumpliendo ku su mishon di responsabilidat sosial den un komunidat. I ta p'esei nos ta masha orguyoso awe di risibí den nos estudio señor Leblanc i dòkter Raj. Un plaser i bon bini. Masha masha danki. Un plaser grandi. Danki señor Gruber. Nos ta i, nos ta i, kuantu aña kaba señor Leblanc? Hopi aña, no? Bastante. Tresiendo e mensahe di di Labdemed i e orguyo di mas grandi ku mi por tin ta ku ku nos a kuminsá ku un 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 proyekshon di buta e imágen di Labdemed den e komunidat i barra na dje e palabra konfiabilidat. Mi ta kere ku no solamente nos, tur e mekanismonan ku ku Labdemed ta usa pa yega serka bosnan atraves di e retnan sosial, tur e trabou di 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 Labdemed a a a okupá diferente aspekto pa loke ta trata hiba e mensahe. Pero e mensahe a yega pasobra e pueblo awendia ta rekonosé Labdemed komo un instansia no solamente konfiabel, pero un instansia ku ta ei pa nos komunidat. Dr. Leblanc, mi tin un problema serio awe, eh, señor Leblanc, pasobra nos tin Dr. Roch y semper nos a bisa ladies first. Anto, aunque señor Leblanc, aunque señor Leblanc ta director, nos tin cu, nos tin cu duna eh, Dr. Roch e, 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 e prome palabra. Mas ku ta pa kumindá nos televidentenan, paso semper si ta seka nos. Ladies first. Sí. Doctor, un placer, señor Leblanc. Wega nos hasi, pero No, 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 verdad, un tranquilo. placer, un placer grande. Caballerísimo. Un placer grande. Bueno, Doctor Rock, tin tiki experiencia. tempo na, na Lab de Met. Ku mi ta echt afiliá de forma Direct. awor aki nos tin a kuminsá ku Un un promé di un di juli. Ok, Sí. ok. Sí. Kon- Ta yuda un tiki duna advies promé Ok, ke esei, pero ok, awor pa ok. 1 juli mi ta echt na comprometí ku Lab de Met. Perfecto, Sí. perfecto. Hopi Con, contento. con e expectativanan ta, cu e vision ta pa e aporte cu Dòkter Rock a bin pa duna? Sí. Mi ta hopi contento pasobra mi tin basta aña awor aki den salubridad na Kòrsou. Mi tabata den bestuur di huisartsenvereniging. Basta aña pasá kaminda nos a skibi e documento di vision pa e dòkternan di kas. Kaminda tin tin masha hopi proyekto pone den dje ku nos ke kom dòkternan di kas nos ke drecha salubridat na Kòrsou. Anto mi tin ku bisa e dokumento a sali den 2015, anto awor ku nos ta 2024, anto eigenlijk si bo mira kuantu kos a logra, bo bisa no a logra masha. Anto mi ta ke men e kos ei semper ta keda den bo no, pasobra mi ta traha komo dòkter di kas tambe ainda, pero ta keda den bo pasobra bo ta mira salubridat bai patras, bo ta mira situashonnan ta bayendo malu, ya, bo ta mira kantidat di hendenan ku tin ku dialisá, hendenan ku ku ta pèrdè bista, hendenan ku ta pèrdè pia, bo ta mira, anto ta pensando solamente un rato riba e parti diabétiko, bo tin e parti di atake selebral, si mi tin ku tende ku kada dia tin un pa dos hende ta haña ataka selebral riba e lugá chikitu aki. Ke mena awor ke mi a enkontrá Lab de Med, mi konosé Lab de Med naturalmente foi kuminsamentu ku mi a bin Kòrsou, pero ku un vishon, no, basta awor, nos tin ku bai traha ku nos mes propio forsanan awor aki pa hiba, pa hasi kambio na nos salubridat, pasobra kòrda bo, nos un isla chikitu, ke men ora bo ta papia di nos salubridat no ta solamente esunnan aya, nos ta papiando di hendenan rònt di bo, bo ta papia di bo mes famianan, di bo amistadesnan, bo ta papia e kos ta hopi konkreto, anto e ora ei anto Bisa, hey, si mi no hasi nada, en dan, en dan. Mi por ta mesun ignorante ku tur hende, òf mi por bisa, mi ta pone mi talentonan, mi eksperensia pa ku esaki. Anto ora mi a haña kontakto ku Lab de Med, ku ta buskando un dòkter ku eksperensia di maneho, pasobra mi no ta solamente dòkter, mi tin mi MBA, mi tin mi eksperensianan den maneho. Anto pa mi e tabata un oportunidad grandi pasobra mi ta mira hende ku ta skucha mi. Ora mi bisa tende ki meneer Leblanc e koe wowo aki no bo tin un par di mashin para einan ku ta screen wowo bo sa kon grandi nesesidat ta ban nos ta ban. Anto bo ta un team ku ta bisa bo ku ta para bo tras ku ta bisa bo go for it pasobra e parti Nos ta bezig konstant kikon nos por drecha salubridat, unda nos por yuda. Ke mi ta hopi kontentu di a wòrdu manera a bisa awor i kon Lab de Med e konfiabilidat, bo ta mira kon nan a bin dilanti ultimo añanan aki ku nan ta mustra ku nan ta inovativo, nan ta para habrí, nan ke move, nos no ta vastgeroest den sistemanan di binti, trinta aña pasá. Nos ta bang pasobra tin yen desaroyo eyfo, ki mishi nos ta keda tras? Anto pa mi por ta parti di e grupo aki pa mi ta un honor. Great. E ta gewoon un Great. honor. Great. Ke men konta, anyway, bo a duna mi chèns pa mi promé. No, pero e ta bon, e ta bon pasobra nos ta sinti e e e e emotividad den e palabranan Sí. di di un persona ku a join un team ku realmente. Ami ta drenta Lab de Med e, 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 ora ku mi no tin ku bai pa pasangua, pa, pa, pa saka prik sanger mi ke men, o pa kualke test, ora ku mi ta bai den e otro, den e otro mision di bai kombersá pa, mi ta sinti, i tòg, den tur dos aspekto, laga nos ta honesto, mi ta yega na un lugá ku e energia ta kontagioso, un energia di, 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 di un personal ku tin e sentido di pertenencia dje lugá, ke men, tur hende tin e fam Leblanc skibí aki nan, manera di, den manera di bisa, ke men ku e lugá ta di dje, lugá meneer, meneer wordo tendé kaba, no, mi ta wordo, no, no, pero warda mi tampa, ke men ta un sentido di, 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 di realidat di un famia ku ta traha pa e, e trabou wordo hasí ku e, ku e, e, e responsabilidat di kada un di nan individual i forma un grupo ku ta un totalidat ku ta forma e nòmber di e famia di Lat de Mei. Esei ta algu ku mi ta sinti ora mi ta yega for di e momento ku bo ta drenta. Señor Leblanc, laga nos pasobra e kombersashonnan tin bia ta bira masha dushi, enton ora ku nos ta yega na e punto mes mes ya sobra dies minüt. Señor Leblanc, POH. Um, um, a yega di mira algun reportahe den medionan di komunikashon ku ta deskribí ku nos a haña un grupo di POH. Um, te hasta nos a mira prome minister den e grupo, loke ta un señal ku gobierno tin atenshon pa e tipo di kos aki. Eh, konta nos un tiki di POH, kiko e ta para p'e i kiko realmente nos a logra ku e proyekto. Ok, um, na prome lugar mi tin ku inkele den un konteksto. Lokual ku Dòkter Rocha trese dilanti awor ei tin un dokumento di vishon di e dòkternan di kas. E ideanan for di aña 2015 a bisa ku ta importante pa bini ku POH, Praktijkondersteuner Huisarts. E konsepto di POH ta bini for di Hulanda i e ta parti di e konsepto total di reforma di salubridat na Hulanda ku a redundá den loke ku nan ta yama ketenzorg. Te ku awor aki na Hulanda ta bezig ta reformando atrobe. Kòrsou no a ni yega einanan te pa nos ta reformando. Nos ta pegá den sistemanan hopi antikuá di duna servisio, pero tin kosnan ta sosodé rondó di nos ku nos no por permití nos mes di no bai mei. Mi ta kòrda na aña 93 ora mi a bini Kòrsou mi tabata forma parti di un grupo di eksaminashon i di research huntu ku dòkter Ezzy Gerstenbluth. For di e tempu ei kaba nos a mi ta kuminsá si bo ta kòrda nos a hasi un investigashon ku yama Kon Salú Kòrsou Ta. For di e tempu ei ya kaba tabata kla ku nos tasa di di diabetes na Kòrsou ta demasiado haltu. Pero si mi kue di aña 93 bini te awor akinan masha poko realmente a wòrdu hasí. Nos tin un situashon na Kòrsou ku pa aña bo tin mas o ménos shen amputashon. Di kual 60% dje amputashonnan ta bini di diabetes, komo komplikashon di diabetes. E esaki ta datosnan di dòkter Juan David Martina di SGR ku a publiká esakinan resientemente. Nos tin masha poko datos ku nos por fiha nos mes riba dje, pero e datosnan poko ku nos tin ta duna un bista tristu. I nos di Lab de Med semper tin e punto di bista, e vishon ku nos ke ta relevante pa nos komunidat. Anto e relevansia awor akinan ta kon nos ta yuda nos pueblo. Pasobra mi por sinta wak kiko gobièrnu ta bai hasi. Pero John F. Kennedy a yega bisa, no wak kiko bo pais ta hasi pa bo, wak kiko abo por hasi pa bo pais. Anto esei nos a disidí, nos ta engage. Nos a pone nos propio rekursonan pa nos hasi un parti chikitu di e reforma ku tabata un éksito na Hulanda, nos a introdusí el na Kòrsou. I ku esei nos a haña disponibel 10 di nos kolaboradornan ku ta prepará komo Enfermera ku ta prepará. Mi kier sa nos tin te asta un un di nos estudiantenan ku a kaba e opleiding ku tabata hasiendo medisina pero pa diferente sirkunstansia mester a bini Kòrsou i asina i tin diferente di nos kolaboradornan ku a partisipá den e programa aki i ku awe mi por bisa orguyosamente ta profeshonalnan médiko ku na un dado momento ta kumpli tambe ku reglanan internashonal i reglanan di Hulanda i nan ta nan ta registrá tambe den un registro spesialmente pa POH-nan na Hulanda. Kiko e trabou di un POH ta? Manera dòkter Rog a bisa ora ta bo ta haña ku entre di e e dòkter su tempu ta limitá pa dediká tempu na e pashènt ku malesanan króniko. Nan mester di informashon manera nos a papia interkambiá awor ei. Anto e POA tin e tempu ei. E ta hinka e tempu den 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 kompartí informashon ku nan, yuda nan ku kambio di estilo di bida, ku ta e kos di mas difísil, pero ku ta kaminda bo tin ku kuminsá pa bo por realmente hasi un impakto den bida di hende. Un di e POH-nan a yega i bisa e kos akinanan. Si bo impaktá e bida di e pashènt ei, bo a impaktá tambe bida di su famia, su yunan, su bisiña, finalmente Kòrsou. Anto esei ta lokual ku nos ta mira, esei ta e vishon ku nos tin. Anto nos no a sinta warda gobièrnu, nos di laga nos hasié. Pasobra despues di e trabounan ku nos a hasi ku Gerstenbluth, manera mi a bisa hoy, no a bini muchu mas. Gerstenbluth mi ta kòrda hopi bia tabata bisa nos su budget ke tabata haña di gobièrnu pa por prevení malesanan króniko tabata 16.000 florin pa aña. Inkreibel. Ku ta práktikamente nada. Bo djis hasi un propaganda so tal ves pa konsientisá hende e 16.000 florin no ta ni yega. Pues mi ta kere ku nos ta na punto ku Kòrsou mester di un reforma, pero un reforma di bèrdat den salubridat. No pone un par di eksperto, peritonan finansiero bisa mi ku si nos tin ku saka dos florin pero ta un so mi tin ya mester kòrta aki, kòrta aya, kòrta aki. Pasobra ora ku bo ta kòrta den salubridat bo ta mishi ku kalidat. Anto esei ta lokual ku nos ta eksperensiando, kalidat di nos salubridat no ta kaminda mester ta. Nos ta gasta mas o ménos un 12 pa 13% di nos GDP, ku ta loke ku nos komo pueblo ta generá, nos ta gast'el na salubridat. Pero ora bo wak loke ku den mundu médiko nos ta yama outcomes, ora bo wak kiko e resultado ta, nos no ta aparesé ni sikiera den e top dies di Karibe. E kos aki mester pone nos pensa, e ta serio. Pues pa nos bini bek, nos granito di arena pa duna i yuda salubridat ta awor aki nan e POH-nan. E POH-nan ta yuda pashèntnan na nan nivel, splika nan na nan nivel. Si mi hay un dòkter di kas yama mi, bisa mi e ta kontentu ku e programa i e servisio pasobra e pashènt ta skucha e POH, e pashènt ta skucha e. E ta bisa el tende, bo tin ku bebe tantu píldora, bo tin ku hasi esaki, bo tin ku hasi esaya, bo tin ku bai un dietista, kome ki. Nan no ta skuch'é, pero e POH. Anto mi ta kere nos tin un par di testimonio di un par di pashènt ku bo ta mira datwerkelijk e POH hasi un impakto den nan bida. E POH ta yama nan, kòrda nan ku bo tin sita ku dòkter, kòrda bebe bo remedi, kòrda ku bo tin ku bai laboratorio, bo tin ku kontrolá, kòrda bo tin ku bai kontrolá bo pia, kòrda bo tin ku bai wak bo dòkter di kas. Un biaha mi a drenta un pakus, anto tabata tin un supervisor i nan, e supervisor ta kompartí komo ora el a yesa ku mi ta direktor di Lab de Med, el a yama mi, e di ku mi, Bo sa e programa ku bo san tin? E por ni ni splika mi dje programa, pero e sa si e persona ta yam'é, e di ku mi e e interakshon ku e persona ei ta pone ku e ta tene su mes na regla, e ta druk, e no tin tempu p'e bai tur ora laboratorio, e POH-nan ta tèst suku on the spot. Nan ta ku e preshon, nan ta atendé ku asuntunan di peso, nan ta verwijs pa dòkter di di sorry dietista, nan ta huntu ku e dòkter. Anto esei ta e bunita, nan ta traha huntu ku e dòkter, nan ta traha riba nan mes. I e responsabilidat final ta seka e dòkter, pero e kos di mas importante ta nan ta traha konforme richtlijnennan, liñanan di maneho di Hulanda. E NHG standaardennan. Nan no tin mag di trap fuera di esei. E skol ku nos a hasi e edukashon akinan huntu kuné, nan ta bisa bo tambe. E hendenan aki nan tin mag di partisipá den e opleiding solamente si nan ta sigui e liñanan di maneho di malesa di NHG. E dòkternan di kas tambe. Pues nos ta duna, nos a nos a trese i pone riba merkado un programa ku ta kompletamente en liña ku loke ta sosodé na Hulanda. Dikon mi ke usa Hulanda komo ehèmpel? Hulanda pa di un par di aña sigui ta sali den e tòp tres di paisnan na mundu ku tin un di e mihó servisionan di kuido. Noorwegen, Hulanda, Zwitserland. Konstantemente Hulanda ku Noorwegen ta huntu komo e paisnan tòp den salubridat. Anto un di e faktornan importantísimo ku ta dirigí òf ku ta rigi e éksito di Hulanda ta e POH. E POH ta un ròl importantísimo. Nan ta yena manera un bashí, no? Den e komunikashon entre dòkter i pashènt. Korekto. Sí, loke mi ke agregá, mi ta kere hopi importante pa e nan komprondé e nivel di e POH-nan. Pasobra tin hendenan ta bin ku programanan ku ta bin ku hendenan ku ta manera life coach, ku ta bini health coach ta bin motivá bo, yuda bo train, tambe ta duna advis di komementu. Un POH ta bai mas haltu ku esei. E POH ta eigenlijk e ta tuma over un sierto grupo di pashènt di e dòkter di kas. E dòkter di kas ta keda responsabel, e ta overleg tur kos, pero asta e momento ku tin ku duna remedi, adaptá remedinan, hasi sierto tèstnan di pia, ta kosnan ku e POH-nan mes ta hasi, kiba no ta un No ta un nivel di, ah no, mi ta por bin ku life coach, mi ta por, no. Sí, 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 sí. Awendia bo ta haña coach di tur kos. Sí, anto mi ta haña ta hopi importante pa nos pone énfasis riba esei. Esaki ta un otro nivel. Anto e NHG standaardennan ku meneer Leblanc ta papia di dje ei, ta standaardnan ku e dòkternan di kas ta usa. Sí. Pero e ta asina protocoler, asina duidelijk. Ora bo tin stap A, bo ta hasi tal, bo ta hasi tal, bo ta hasi tal. Asina ei bo por train hendenan riba un nivel hbo, ya, ku por tuma over e trabou ei di e huisarts. Anto e ora e huisarts tin mas tempu pa dediká na e pashèntnan un tiki mas kompliká. Anto asina bo por aliviá e hendenan ku ta na spesialista ku no ta nesesariamente mester ta na spesialista, pero ku e dòkter di kas tin tempu pa atendé. Ke nos ta papiando di un stevige rechterhand di e huisarts. Anto mi ke bisa tambe e e impakto di e POH, mi ke menshoná un tiki sifras na na Hulanda. Kaminda bo ta mira ku e kantidat di hendenan ku ta laba nir a baha 25% e POH-nan ta baha di e kantidat di hendenan ku ta yega na nivel ku e nir no ta traha. I komo Kòrsou ta asina haltu pará den esei, bo wak kuantu problema di wowo, kaminda bo ta haya problema ku bista, kuantu porshento tambe ta rònt di binti, binti pa 25% ku nan ta evitá. Ke men e POH-nan aki tin impakto masha grandi mes riba loke abo ta mira na Inglatera i na Hulanda. Anto, nos tin e sistema ei na Kòrsou. Awor aki. Tambe nos por evitá e kosnan aki. Ta ta inmenso. Loke si, anto mi ke añadí esei, loke si nos tin ku tene kuenta, no? Lab de Meta pone dies awor akinan. Na Hulanda, pa kada 1900 pashènt bo tin un POH. Na Aruba, ku ta nos hermana isla ku a kuminsá ku e POH-nan promé ku nos, tin unu pa 9000. Kòrsou awor aki ku su dies ta unu pa 14,500 hende. Muchu tiki. E ta muchu, muchu tiki. Awor e diesnan ei di ken ta dependé? Ke men, ken ta, ken ta, ken ta paga nan? Awor aki nan, nan ta trahadónan di Labdemed. Labdemed ta kubriendo tur gastu. Labdemed a kore e riesgo i a paga tur gastu. Nos a hasié Di un opleiding bes tambe? mas. Opleiding, tur kos. E Increíble. ekiponan Labdemed a invertí. No pasobra nos tabata kier a, laga nos bisa before, òf mihó bisa, nos kier a prove un point. Nos kier a demostrá e ta posibel. Korekto. Pasobra mi Korekto. mes a sinta den un komishon di gobièrnu mas ku shete aña pa atendé asuntunan di diabetes. Kiko a sosodé? Nada. Nada. Anto ora mi ta bisa pa nos pueblo ta sigui sufri, mi ta un profeshonal den den salubridat, un profeshonal médiko, un un speshalista di laboratorio, ta tempu pa nos hasi algu. Pasobra mi tambe por a bai sinta na banda, kritiká gobièrnu, kritiká esaki ta malu, kritiká esei, pero nos no ta gana nada kuné. Anto ora mi di bo, Boso kiko? Ami ta drenta arena, anto mi ta duna mi parti. Anto ora mi ta spera ku esaki ta habri wowo. Anke ku e anochi ei Prome Minister a bisa ku nos a insentivá gobièrnu. Anto esei mi ta kere ta parti di nos meta ku nos tabata tin pa bo tin un insentivashon no solamente di gobièrnu pero di henter komunidat anto ku nos tur ta para tras di un mihó kuido pa nos hendenan i un reforma real, no un reforma ku ta traha ku sifra, ta wak mi ta kita un florin aki, kita un florin ayá, pone un aki un ayá, no, esei no ta reforma real. Reforma real ta ku nos tin un pueblo ku ta mas salú. Ya, importantísimo. Señor Leblanc a menshoná ku ku tin hende ku a duna su testimonio di loke e efisiensia di un POH den e kadena di kuido a bin ta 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 e ta bira algu nobo ku realmente manera mi a bisa un rato pasá e ta un gap e ta un gap ku ta tin entre e dòkter i e pashènt kisas no un gap pa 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 nada malu simplemente ku ta un un herment di komunikashon mas i no solamente di komunikashon pero di akshon paso segun nos a komprondé di e dos invitadonan nan tin e kapasitashon nan tin e kapasidat di tuma akshon semper bou di supervishon di e dòkter pero nan por hasi no solamente bisa no Mi tin ku na un papel pa bisa dòkter ta urgente bai seke dòkter. No, e mes por tuma akshonnan. Sigur. Pasobra nos ta konsiente di e problematika ku nos tin na Kòrsou di kapasidat di atenshon. Dòkternan di kas ta mal yen, spesialistanan no papia mes. Hopi hende riba lista di espera den diferente espesialidat. Ku kisas e grupo aki di profesionalnan lo yena un bashí importante. Paso tin biaha ta un un pregunta bo tin mester. Dòkter bo ta yena su na telefon a menos ku bo tin un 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 vínkulo serkano ku e dòkter ku ta na bo su number, pero difísil pa bo yama un dòkter un dòkter pa bo hasi un konsulta djis un duda ku bo tin. E ora bo tin ku bai kantor i bo tin ku traha un sita bes un kos depende di e dòkter no. Pero mi a yega i pasa den situashon no pero dòkter ta masha drùk si pero ta un pregunta riba un kos ku el a bisa mi anteayer ora mi bini no pero e tin ku sita anto bo ta bira e ultimo i si akaso ora bo ta e ultimo di no jammer dòkter di e tin ku bai purá anto bo a pèrdè tempu mainta si pero laga nos wak e testimonio. Di algun pashènt ku ta duna su punto di bista. Impakto di mi bida, Mi ta haña Cindy ta ègt un hende ku ta begeleid bo. E impakto ke las ta ku e interes e tin den e hende no, pa bai mas mihor, pa nos tin un meta, pa nos yega un kaminda. Nos ègt nos ta traha gericht hè, pa nos. Nos hala nos meta, esei a hasi impakto riba mi. E promé bia e tabata haltu, mi suku e no tabata ta, e tabata for di balansa. Nos a bai traha riba dje, anto di doce ku mi a bai e tabata gewoon. Perfecto. Mi servicio a cuminsa cu mi yu a bisa mi cu el a e ta bay e ta studiando pa yuda hende cu sucu cu sobra enfermedadnan anto mi a bisa el a puntra mi cu e por yuda mi. Danki Dios mi a stop di pasa angua awor cu e remedinan a cuminsa baha. Mi ta kontentu, mi ta kontentu ku POA nan a bini pa yuda nos. Bo por bai fiesta, bo por dal un beta, pero midi na midi. Bon, bo sa manera nan ta bisa ora bo tin suku, nan ta yama esei un malesa króniko. Anto, ya, ta un salú bo tin, ta un kurpo bo tin, si bo dañ'é, tin parti di bo kurpo si bo daña nan no ta bin bèk. Anto bo tin ku lera leven ta mei. Anto un di mi kosnan ta mi no ke pèrdè nada di mi bida, mi ke ta mi ke ta salú. Mi a bin komprendé ora di dòkter Soliano papia ku mi ku tin un grupo serka dje di Lab de Med, anto ku nan ta yuda i nan ta hasi bezig ku un sierto práktiko. Anto si mi no baha e suku mi ta bai nivel tres. En todo kaso m'a bini serka e dama Liana ya no? Lian. Pero loke ta hasi e plan di Lab de Met bon, via ken e ta pas'ele pa yega serka esnan ku tin e nesesidat pa baha nan suku no. E forma ku e tabata pasa over e situashon di Lab de Met, e henter e enseñansa, e guia pa yuda e hendenan, e testimonionan tambe ku mi a tende aserka dje di otro hendenan, mi a bira mi di no, e kos aki ta mustra mi bon. Daarnaast tin un disiplina si ku bo tin ku tene, pero e forma ku e ta guia pa mi yega na e disiplina a toka mi inmensamente. Wel, esei ta pashèntnan ku a duna su testimonio kon importante i kon efektivo e programa aki ta. Algu ku sigur nos tin ku definitivamente brasa e proyekto i wak di ki manera. I un kos, Nos tur ku ta biba di otro banda di kaya mi ke men di e sektor privá, no nesesariamente gobièrnu, pasobra gobièrnu sigur tin ku tin ku bula den di un manera òf otro, pero e ta un muestra i laga nos wak kon nos por krea inisiativanan komo sektor privá, independientemente ku ta bende klabu, ta bende tayer, ta bende kiko, kon nos por wak un fórmula ku kisas por duna un man den un proyecto asina pasobra nos ami ta bisa semper cu mi ta sinti den e momentonan actual un un divorcio entre sector priva cu sector di gobierno pa loke ta trata iniciativanan na beneficio di comunidad. Antes ta tin mas no tin ke mas di di participacion e tabata algo mas mas uni y mi ta kere cu akinan e instancianan cu ta traha den e den e den e area ey den e sector ey pasobra tin un espacio priva tin un espacio gubernamental pero meimei di nan tin un sector comun caminda nan dos ta pega na otro ey nan tin instancianan cu por kisa genera ideanan. Antes mi ta mi ta ta corda ta tin lunch di di fundacion Kiko, lunch meeting di ken pa delibera riba ideanan aki hopi aña pasa. Mi ta kere ku ta un bon idea pa nos wak di ki manera sector priva tambe por participa di e tipo di iniciativanan aki. Nos a ban cumpli cu algun anuncio di importancia y djis nos a bek. Wow! Um, juffrouw, sera lapa sera? Sí, nos a sera. Eh, e ta kon mi ta hasi djaluna mi di bai dokter. Ai, bo Squidi, no preokupá. Lap de mi a ta abri djasabra tambe. Abri djasabra? Ata! Ke mi por prek mañan anto? Sigur ku sí, entre ocho ora i meinta ku diesdos ora i merdia. Anto nos ta prek na kas tambe. Boso ta prek na kas djasabra? Klaro! I e servisio ta gratis. Ai, bo sa ta p'esei mi stima e lugá aki, bo sa. Ei, bo sa si bon por yega Lap de Met? Lap de Met ta yega serka bo. Piu! At'é, awor bo ta sintié. Bo a kustumbrá laga e kranchi abrí por nada. Laga e lus sendé den dia. No laga mal kustumber ta bo pió enemigu. Bo a laga e kranchi abrí tòg? Ser'é. Bo a laga e lus sendé tòg? Pag'é. Asina tin hopi kos mas ku abo por hasi pa baha bo gastu di awa i koriente. Hasié pa bo mes, pa nos tur i pa nos futuro. Televidente nos a bek ku mas di nos programa interesante, tokando un tema apasionante, ademas interesante. Pasobra e kos aki, tur loke ta yuda komunidat ta algo ku se kaminda haña portanan abrí semper. I ora bo ta mira hende entusiasta, hende ku tin en bèrdat, ku no ta djis, sí, pasobra no ta djis pa pa bo sa pa vanidat, no, mi ke broma ku mi hasi, no, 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 bo ta mira ku ta sali, si bosnan sa kuantu mi por a papia ku meneer Leblanc pa e asistí na e entrevista, ke mi no tur hende ku ke hasi un kos pa bin pa bin broma kada bia, pa no, e ta Nos ta buskando un manera di e komunidat ta konsiente, no solamente, paso esei si, einan ta kisas mi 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 trabou ta bin ku mi mester hasi nos komunidat konsiente di kuantu Lab de Med ta aportá pa komunidat, kuantu no solamente na nivel di rekurso pero na nivel di ideanan, ke men un un empresa ku ta semper pensando Kon por yuda komunidat? Esei ta algo sumamente importante. Ya nos ta papia tur dia di tur loke nos tin na disposishon di e komunidat i esaki ta un proyekto ku sigur ta bai marka historia pasobra ta un kambio, en bèrdat señor Leblanc, esaki ta un kambio importante den e aspekto di kuido sigur. Promé ku nos kontinuá kombersá ku nos invitadonan, nos tin ku kòrda bo semper ku Labdemed ta un organisashon ku mas di 45 aña dunando servisio na nos komunidat ku un filosofia di trabou marká pa e palabra konfiabilidat. Esei ta loke nos ke demostrá, ku nos ta un empresa konfiabel, ku un servisio konfiabel, ku profeshonalnan di alto nivel i ekiponan moderno pa duna bo un servisio konfiabel, ku ta mas importante pa bo komo pashènt, komo kliente, usuario, kon ku nos ke yam'ele, pero tambe pa tur esnan envolví den e kadena di kuido ku nan ta trahando ku un organisashon konfiabel i ku un un loke nos ta papiando awor aki un kompromiso di responsabilidat sosial ku ta ku ta keda demostrá den tur e proyektonan, den tur e adelantonan, nos por haña tèst di ADN, nos por haña tèst di diferente kos ku no ta tèst usual ku semper nos ta nos ta hasi, pero nos tin tur e mekanismonan di komunikashon na bo disposishon pa bo puntra si akaso bo tin un duda, pasobra kòrda si bo no por yega serka nos, Nos ta yega seca bo. Lab de Med, Laboratorio de Médicos. Na nomber di Bon Bini Supermarket, un lugar ideal pa haci compras den e mihor ambiente, un atmósfera dushi, un atmósfera great. Semper nos ta bisa, kisas nos no ta e supermarket mas grandi di Kòrsou, pero nos ta esun mas dushi, esun ku e mihor servisio i esun kaminda bo ta haña tur kos fresku, foral den nos departamento di fruta i berdura, nos karniseria no papia mes i nos panaderia grandi den mi kalidat i servisio, pasobra nos ta pa duna un servisio ekselente. Bo drenta ku un smile i sali ku un mas grandi ainda, pasobra Bon Biní ta bo kas! Kòrda semper un saludo pa nos amigunan ayá na e panaderia di Bon Biní, na e snack di Bon Biní ku semper ta sintonisá nos tur atardi. Un saludo pa bosan. Na nòmber tambe di Sambil, un lugá ku a bira e punto di reunion di e famia di Kòrsou, un meeting point. Pasobra nos tin espasio pa tur hende, nos a gosa masha hopi mes durante di e temporada di futbòl den nos área grandi pa disfrutá i dushi den ambiente. Nos tin tur nos tiendanan na bo disposishon i nos tin ademas tambe nos tin nos djamars di salú kaminda Lab de Med tambe sa ta un di e invitadonan di esnan ku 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 ta organisá huntu ku Sambil dianan di salú masha grandi i ku un asistensia masal. Akinan mi ta papia di e mancomunidad di empresa privá pa asina dur uni i duna un servisio na nos comunidad i e konsientisashon ku ta mes. Bo sa kuantu hende sa pasa den e dianan e di salú ku nunka nan no ta bai midi preshon, nunka nan no ta bai midi suku. Anto nan ta disidí e dia ei di hasiele i nan ta hende ku mester bai kontrolá pasobra nan ta den situashon di riesgo. Ta p'esei Sambil ta hopi mas. ku un sentro komersial. I na nòmber di Curinde, kòrda ku na luna di novèmber Curinde tin su su konvenshon na Kòrsou di e Organisashon Iberoamerikano di Zona Franka, kaminda nos a bai trese Kòrsou un kantidat di personalidatnan, di negoshante, di produktornan, di gobernantenan i muy spesialmente tur esnan ku ta den e ramo di Zona Franka, outoridatnan, usuario, kliente, pasobra na Kòrsou ta bai ta bai bira e punto di interes mundial riba Zona Franka pasobra nos tin masha hopi kos di kombersá, di deliberá, e defensa di leinan di Zona Franka, entre nan Kòrsou tambe ta den, pero ademas di esei ofresé na henter mundo tur loke nos tin na komo fortalesa di komersio riba e sistema di free zone, di zona ekonómiko, di zona franka. Pasobra Kòrsou ta un bendishon i nos tin esei pa nos, pa mundo henter tambe disfruta di dje. Ku rinde, dunando semper un apoyo grandi na nos ekonomia. At'é, awor bo ta sintié. Bo a kustumbrá laga e kranchi abrí por nada, laga e lus sendé den dia. No laga mal kustumber ta bo pió enemigu. Bo a laga e kranchi abrí tòg? Ser'é. Bo a laga e lus sendé tòg? Pag'é. Asina tin hopi kos mas ku abo por hasi pa baha bo gastu di awa i koriente. Hasié pa bo mes, pa nos tur i pa nos futuro. Nos a kontinuá. Nos invitadonan, señor Rudy Leiblanc, direktor di LabdeMed, Laboratorio de Médicos, i dòkter Natasha Rog, ku resientemente a drenta den e den e den e team pa reforsá tur e aktividatnan ku ku nos ta desaroyá pa nos komunidat i manera nos ta mira ta birando kada bia mas un potensial mas grandi pa e sektor di salú. Dòk señor Leblanc nos tin un un fenómeno ku por ehèmpel Señor Leblanc a menshoná diabetes. Ta un tema ku nos a dediká atenshon masha hopi tempu for di nos tempu di e programa Ban Papia di Salú te den nos sekshon ku nos tin. Nos a dediká hopi tempu na diabetes, sobrepeso ku ta un di e problemanan mas serio ku nos tin den nos komunidat. Pero mas serio ainda ta e echo ku nos no ta mira un un konsientisashon real di nos komunidat, nos ta mira famianan ku ku ta sigui planta kria muchanan ku sierto nivel di sobrepeso kaba, lokual ya ta un hecho ku pa futuro lo bai ta masha difísil pa nan bai bèk òf mester pasa den un proseso. Sin embargo, konsientisashon, nos ta mira kada bia kuantu mas hende a baha di peso, hende ki kisas hende konosí den nos amigunan, den nos den farándula mes nos por bisa, hende ku ta tuma konsenshi, nos ta mira e lugánan di kanamentu mas yen kada dia. Pero diabetes ta trece hopi consecuencia entre nan, por ehempel, bista. Señor Leblanc, Labdemed como tal tin un, un programa destina pa e parti di bista, señor loke dokter a bisa na cuminsamiento? Sí, um, prome ku mi drenta den esei mi kier a djis añadi esaki, Labdemed ta un empresa privá, sí, pero nos ta konsiente ku nos tin un responsabilidat tambe sosial i nos ta parti di e komunidat. Anto mi no por sera wowo pa loke ku ta pasa den e komunidat anto sin duna mi aporte, espesialmente ku Labdemed tin den su vishon pa ta relevante. Einan mi ke move bai riba por ehèmpel loke ku un dòkter di wowo a yega bisa nos, ku nan dor ku tin e listanan di espera asina largu, anto ku ta tarda asina tantu pa un pashènt yega serka e dòkter di wowo, hopi bia e tempu ku e ta tuma pa e tempu ku e yega serka e dòkter di wowo, e patologia, e malesa di wowo ta asina avansá ku nan no por hasi nada mas. Esei tambe ta un dje kosnan ku a insentivá nos kon nos por yuda e primera liña, ku ta e dòkternan di kas, Kon nos por evitá ku tipo di situashonnan aki ta sosodé? Anto nos tin un programa di fundoskopie, dòkter Rog lo papia un tiki mas riba esei, kaminda ku nos ta screen espesialmente pashèntnan di diabetes konforme e richtlijnennan di NHG, nan mester screen un ku un sierto frekuensia. Anto nos ta pasa nan pa e e dòkter di kas inform'el, anto e ta wak den ki forma por laga e pashèntnan ki yega mas promé serka e spesialista di wowo pa evitá pèrdida di bista despues. Pasobra e por bai rápido dor ku manera dòkter Rog a bisa orate, bo por tin e problema ku wowo, pero dor ku bo kurpa ta adoptá, bo no sa mes ku bo tin e problema ei. Anto ora ei pa bo por detekt'é bo mester screen. Ta mi ta kere laga dòkter Rog splika un tiki mas over di e programa di screen di wowo ku nos ta hasi. Sí. Ke men na Lab de Med nos tin e aparatonan hopi sofistiká ku ta traha huntu ku un lugá na Hulanda ku ta beoordeel ku ta duna ku ta wak tur e potretnan di e di e wowonan pa wak si tin problema den e wowo. Esei ta un screening ku kada hende, nos papia spesialmente riba diabétiko, pasobra PUH no ta solamente pa suku, malesa di suku, kisas nos tin ku enfatisá riba esei tambe, pero nos ta papiando awor aki over di e diabétikonan. Nos sa ku ora bo tin suku, E suku ta afektá e ardu chikí chikí chikínan den bo nir anto esunnan di bo wowo. Anto ki ta pasa? Dor di un dor di screening bo ta mira hopi lihé ku e ardu ei ta wòrdu afektá anto bo ta duna un tratamentu. Anto ta evitá ku e ardu ta sigui daña. Ya? Anto esei ta masha importante pa bo mir'el trempan. Antes tabata hopi normal, di mi a bin nobo na Kòrsou, normal. Bo tin pashènt di suku, ah señora bo tin ku bai hasi screening di na di wowo na dòkter di wowo na ku dòkter di wowo. Tabata masha normal. Manera mi a splika na kuminsamentu komo dòkter di kas mi ta mira gewoon salibidat ta bai no ta kana bai patras, ta kore ta bai kore bai patras. Un dje kosnan ku no tin ku ya pa algun aña no ta hasiendo mas ta screen e wowonan. No ta hasiendo e kos ei na Kòrsou mas. Ke men tur hendenan ku nan ardu chikitunan dañando nan no ta sinti nada nan no sa. Nos no ta hasiendo nada ku nan nos ta warda pa e kos bira algu asina erg anto e ora ei ya. A perde bista, tin bia pa algun por ciento, pero tin bia oké, na dado momento cieguedad. Sí, sí. Ta ki nos ta bezig kuné? Sí. Ta ki nos ta bezig kuné? Sí. Ke ora m'a m'a kuminsá na Lab de Med, anto ta mustra mi aparatonan, mi di wow! Anto awor aki ta asina ku nos a, pasobra e internistanan tin mesun problema, ku duele den nan kurason, nan no ta hasi e tèstnan aki, nan ta haña el asina erg, pasobra e internistanan na Kòrsou, spesialmente esunnan di Hulanda, nan mester Bo mester mantené bo nivel, ya. Anto bo tin ku keda ku sierto eksperensia, bo tin ku duna un sierto kuido na bo pashèntnan diabétikonan. Anto kako bo ta hasi bisa mi pashèntnan diabétiko mi no ta wak nan wowonan? Kan ta? Ke mira awor aki Lab de Med ta bezig ta screen tur wowo di e pashèntnan di internista. Ante e pashèntnan ku ta kai bou di e POH. Nos lo tin gana natural pa henter Kòrsou, tur diabétiko na Kòrsou por screen nan wowo, pero e momento aki si no ta posibel, te e momento ku nos por haña fondo nan di gobièrnu pa hasi esei. Lokual mi a hasi, mi a bai wak hendenan ku a hasi fundoscopie kaba, ya, na Lab de Med, kon e situashon ta. I nos a diskubrí ku kasi 20% di e hendenan aki, mi ta papiando di hendenan diabétiko ku ta den kòntròl, ke hendenan ku suku ta bon kontrolá. Den e grupo ei kaba tin 20% ku ya kaba problema den e wowo. Ok, ok. Ku no sa, ku no ta hañando tratamentu ni nada. Ku dependiendo kon e reakshon di kurpa por ta un potensial si persona sin bista aki poko tempu. Ah, klaro! Sigur no, sigur no. Korekto. Sigur, bo wara, bo wara un par di aña mas asina aki, e persona ei ta bai pèrdè su bista i bisa Mesora 100%, so bo ta kuminsá pèrdè tiki tiki, gradualmente. Aki mi ta papiaba di hendenan ku awor aki no ta bezig ta hañando un kòntròl di nan suku manera debe ser. Ke men e situashon ta mas pió. Ke men ta algu pa ami e tabata shocking ora mi a komprondé ku nos no ta bezig ta screen mes, eh, ku mi pa di ai pasá, eh, ku mi ta ripará, mi ta manda mi pashèntnan anto nan ta bin bèk paso no tin screening, ya. Ke men awor ke nos ta ofresiendo e na e internistanan, nos tin afsprakennan ku nan, ku e afspraaknan ku e dòkternan di wowo tambe, ku si bo tin un sierto gravedat ku denter di tantu siman nan ta wak nan, binnen twee weken nan mester wak nan, pa nan haña tratamentu. Anto esunnan ku tin ku por wara un tiki mas largu nos tin nos tin afsprak ku eseinan por wara seis siman manera na Hulanda manera rònt mundu ta hasi ke nos ta hasi esei esei nos a logra awor aki ku e dòkternan di wowo huntu ku e internistanan e ta un e ta un un bèrgwensa pa Kòrsou ku nos ku e parti ei nos no ta gewoon nos no ta hasiendo nada ke men. Den esaki tambe Labdemed a bin ta ta duna e servisio i mi mi no ta duda, mi ta sigur ku gobièrnu i SCB lo bai aportá. Pasobra no no kan nit anders, kan nit anders. Pasobra si bo bisa mi bisa bo 20% di hendenan aki mi ta skapa nan pa nan bira siego anto gobièrnu un figur lugá di sigur ta bisa ya, jammer dan. Mi no ta screen. Claro, Ta claro. hopi, ta, ta Pasobra hopi einan, difícil. einan, por ehèmpel, si bo ta hasi tipo di programanan aki, einan bo ta yuda baha gastu. Pasobra bo ta evitá ku hendenan aki ta bai den kuido ku ta mas Mas karu, kostoso, mas claro, kostoso. claro, claro. I tambe bo ta daña kalidat di bida di e personanan ei. Korekto. Pasobra tene kuenta, un hende ku tin komplikashon ta ménos aktivo ekonómikamente Sí. den bo poblashon. Korekto, korekto. Pues e no ta Menos aportá. produktivo, menos sosial, e no ta sali bai den otro lugánan, e no ta, e ta bèrdat, e ta Anto, bèrdat. pues, anto loke ku ta bo, bo, bo problema ta dòbel, no? Pasobra e no por aportá, anto at the other hand e ta kosta bo. Sí. Anto esei ta kosnan ku mi ta bisa, bo no, bo no por hasi reforma Wak solamente un florin ku dos florin. Bo tin ku wak e totalidat. Long term. Long term. Bo mester tin e vi e vishon i tambe e rosea pa kon bo ta bisa haña e e e frutanan despues di tempu. Pero hopi bia nos ta purba na hasi short term solushonnan short term pasobra awor akinan mi tin ku spar sèn. Anto ku tur konsekuensia ku esei ta trese kuné. Dia ku e programa kinan di POA kuminsá na Hulanda, tabata tin un minister Plasterk ku tabata tin e vishon. Anto el a bisa, Tende, nos no por sigui asin'ki ku salubridat. Nos tin ku kambi'é, pero bosnan, bosnan di kuerpo di salú, bosnan hasi e bin ku e solushon. Anto ta p'esei Hulanda ta eksitoso. Akinan nos ta buska un par di perito ku no sa nada di salubridat òf ku sa muy poko, anto e rinan ta bin splika bo kon si bo ta spara un florin. Anto esei no ta e forma pa nos reformá. No, di skucha di e vèlt. Sí, sí, sí. Nos tin, nos tin realmente hopi, ami, ya, ken mi ta pa, pero ta real, den diferente tereno nos tin profesionalnan sumamente kapasitá. I tin biaha bo ta tende un konseho djafó, kos di di semper, no? Un konseho djafó ku ta bo mester bai buska konseho siendo ku bo tin riba vèlt e hendenan ku tin e knowledge i ku tin e eksperiensia. Pasobra kòrda nos tin un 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 algo ku nos tin ku konsiderá semper ku ta nos kultura. Enton nos tin ku adaptá tur e prosesonan ku mundialmente tin un standard na nos kultura. Pasobra nos no ku nos ta mihó, no ku nos ta pió, Nos tin nos propio cultura, entonces nos tin cu adapta cierto cos na e puntonan ey. Señora, nos a yega na final, prome cu nos cera, um, señor Leblanc, con, con un persona ta yega na e punto pa tin e, e, e asistencia di, di un POH? Ah, bon, e tin ku tuma kontakto ku su dòkter di Ku su kas, dòkter di kas. pasobra e servisio nos ta ponele serka e dòkter di kas òf ta Ok. den konhunto ku e dòkter di Ok, kas. ok. E mester hasi e petishon serka su dòkter di kas òf puntra e dòkter di kas si e dòkter di kas tin POA òf e ta bai pone POA òf kiko e ke hasi, anto e dòkter di kas ta tuma kontakto ku nos. Perfecto, Sí. perfecto. Sí. Wel, ami realmente no tin otro palabra ku no ta danki Sí. na Lab de Med pa un proyecto mas na beneficio di nos comunidad. Caminda nos a ripara cu no ta un cos di negoshi, ta un cos di simplemente pensa riba e necesidadnan di nos pueblo y cu obviamente motiva otro pa sigui sigui e ehempel y laga nos wak con cada bia cada un den nos tereno ta haci nos esfuerzo tambe pa coopera pa un miho Corsou. Nos tur tin cu duna un man, no necesariamente tur cos ta depende di gobierno, obviamente tin cosnan cu ta tarea, responsabilidad di gobierno, pero cu nos iniciativanan for di sector priva nos por motiva manera señor Leblanc mes a bisa, den e caso di señor Prome Minister, motiva nos gobernantenan pa asina empresanan responsabel, empresanan cu ta haci e cos mira for di e angulo cientifico, profesional y esun comercial ta bin despues, pero prome cu tur cos laga nos pensa riba Corsou cu ta sumamente importante. Dòkter Rog, señor Leblanc, un danki special pa e asistencia awe y nos invitacion pa cualkier momento nos bolbe topa pasobra e conversacionnan aki aparte di util e instructivo nan ta mas interesante y grato tambe. Sigur, sigur. Danki pa e invitacion. Un placer. Danki. Si, danki. Placer. Shenan, di nos banda tambe un placer na pa bosnan, pa nos di por a tin bosnan como invitado tambe fo'i bo cas y e invitacion pa nos proximo programa pa nos topa y bisa otro. Bon nochi Corsou. Feliz anochi.